Нарӑс уйӑхӗн 4-мӗшӗ пӗтӗм тӗнчери шыҫӑ чирӗсемпе кӗрешмелли кун. Ҫак амака темиҫе ӗмӗр каялла Египетра тупса палӑртнӑ. Асӑннӑ чир ҫулланнисене кӑна мар, кӗҫӗннисене те ҫыпӑҫма пултарать. Паян пӗтӗм тӗнчипе онкологи чирӗпе 200 000 ача асапланни паллӑ. Кунашкаллисем пирӗн республикӑра та пур. Эмелсемпе пӗрле хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм та чирпе кӗрешме пулӑшнине волонтерсем аван ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа май килнӗ таран республикӑри ача-пӑча сыватмӑшӗнче сипленекен пӗчӗк пациентсем патне ҫул тытаҫҫӗ. Пӗчӗк Женьӑн усал шыҫӑ аталаннине килӗнче ҫулталӑк ҫурӑ каялла пӗлнӗ. Нимӗн те ыратман, нимӗн те канӑҫсӑрлантарман, ҫавӑнпах тухтӑр патне кайма та сӑлтав пулман вӗсен. 6 ҫулти ача тӑрук аптраса ӳкнӗ. Лейкоз пулнине медицина тӗпчевӗ ҫирӗплетнӗ. Острый лимфоплазный лейкоз, ҫавӑн пек чир. Урӑх мӗнле каласан, ну, излечимый теҫҫӗ ӗнтӗ, это сывалма пулать теҫ. Врачсем те лайӑх ӗнтӗ, тумаҫҫӗ, пӑхсах тӑраҫ. Кирлине лекарствӑсене кунтанах параҫҫӗ. Ҫулран ҫул ракпа чирлекенсен йышӗ нумайланса пырать пулин те медицина та пӗр вырӑнта тӑмасть. Шыҫӑсене вӑхӑтра асӑрхаса вӗсене сипленӗ тӗслӗхсем сахал мар. Ҫулсерен пирӗн отделенире 500 яхӑн ача сипленет. Паянхи кунта 26 тӗрлӗ ӳсӗмри ача пур. Вӗсем кунта сипленеҫҫӗ тапхӑррӑн. Кайран тӗрӗсленме ҫӳреҫҫӗ тухтӑрсем патне. Чире малтанхи тапхӑрта палӑрсан аванрах, сывалма ҫӑмӑлрах. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем патне тӑтӑшах ҫӳремелле. Онкологипе кӗрешмелли куна та ҫак тӗллевпех йӗркеленӗ. Вӑхӑтра тӗрӗсленмеллине тата сипленмеллине аса илтерет вӑл.